topik konversasion ozordi, i koz lor bann maladi kardiovaskiler, e samdi ki pe vini la, anefe, i lazourne mondial pou leker, e se pou sa rezon ki dan studio ozordi avek nou, i Mamzel Balwati ki pou koz avek nou lor diferan kiksoz ki Minister Lasante pe met an plas oubien ki zot pe mazine fer pou selebre sa lazourne. Nou ava dir bonzour, Miss Balwati. Bonzour. Bienveni o plato Bonzour Sesel. Mersi. Nou mazine avek sa lapli, inpe difisil pou leve bomatin pou vini. Mo pa reste lwin, la mem la, 2 minit marse. Ah, ok. Savedir pa ena problem. Malad leker, kwa ki pou ankor dir lor malad leker ki nou vwar nou dan sa pozision ozordi, nou de fas a fas, pe koz lor sa maladi? Mo krwar sa lazourne parey ou'nn nome, lazourne pou leker, i tom le 29 septam. Mo krwar i enn gro problem, pa zis pou Sesel, i atraver lemond. E se sa ki ou war, enn lazourne ki inportan pou nou diskite, pou nou koz lor la, pou nou kapav kontinielman ogmant konesans lor sa problem. Me si ou pe gete globalman, nou ena apepre 17.7 milion lamor tou le lane ki asosie avek bann maladi ki non transmisib. Plis maladi kardiovaskiler, parey nou dir, latak leker, latak laservel. E Sesel osi, i pa exsepsionel. Nou osi, nou pli gran ka lamor isi tou le lane, i asosie avek maladi kardiovaskiler. Dimoun pa pe ekoute, mem si nou pe koze toulezour. Mo pa pou dir dimoun pa pou ekoute oubien pa pe ekoute, me selman, i ena boukou pou tou dimoun fer. Konpran? Li pa fasil pou ou eliminn sa maladi net. Nou bizin fer zefor pou nou kapav anpes nou devlop sa bann maladi kardiovaskiler. Akoz laplipar ditan, sa maladi asosie avek bann konportman, nou fason viv, stil lavi. So, li inportan pou nou kone, pou adres bann nouvo challenges, pou nou kapav gete ki manier nou kapav anpes li devlope. Me ki tandans pe montre isi Sesel, sa, anou koz sa dernie 2 an, parski zot, mo konpran, enn nouvo stratezi depi 2016 an plas la, anou koz sa dernie 2 an. Ki tandans pe montre nou, pli boukou nou bann dimoun pe sibir maladi ki ena pou fer avek leker, oubien i ena enn rediksion? Wi. Be, ler nou pe koz lor maladi kardiovaskiler, parey mo'nn dir pli boner, nou bizin mazinn lor sa fakter de risk, sa risk factor, sa ki nou apele. E ler nou pe koz lor sa maladi non transmisib osi, nou pe mazinn kat risk factors. Parey sa kat risk factors, i prinsipalman pou fer avek fime, lalkol an ekse, ler dimoun pa pe fer lexersis, oubien lapeze anplis, epi kalite manze ki nou pe manze. So, sa kat risk factor, i donn kat maladi non transmisib ki pli komin, parey kardiovaskiler, kanser, bann problem poumon, so, avek diabet. Lor kote Sesel, i ena kiksoz ki nou pa'nn mal fer, nou pe progrese, i ena kiksoz ki mo krwar nou bizin fer boukou plis. Par exanp, si ou pe get lor kote lobesite, pandan dernie 15 an, nou kapav dir pou dir lobesite inn double. Inn exploze. Inn exploze, wi. Nou kapav dir enn tsunami, par exanp. Akoz si ou pe get 89, nou ti ena zis lamwatie, maybe 20 000, 25 000 dimoun ki ti ena problem lobesite. Mem mwins ki 20 000 dimoun dan nou popilasion adilt. 2014, letan nou'nn fer sa letid, nou'nn war apepre 50 000 dimoun. Problem lobesite, hein? Problem lobesite, laz 25 a 64. Mo pankor tous zanfan, sa i zis bann adilt. E zanfan osi inn double, sorti lor 6%, nou'nn ariv lor pros 20%. Be, dan le de kategori, lobesite i pli prevalan dan bann adilt oubien zanfan? Toulede. Toulede. Samem sa ki mo pe dir, savedir pe kontinielman ogmante dan toulede nivo. E sa, mo krwar osi ki'nn kontribie lor kote diabet, akoz diabet osi ti pli ba 1989, avek sa lobesite ki pe kontinielman ogmante, diabet osi inn ogmante. Ok. Me toultan nou ena sa nosion pou dir bann maladi kardiovaskiler, i enpe inposib pou atak zanfan, ki nou kapav dir lor la? Mo pa pou dir ou i pa inposib, akoz nou remarke pou dir, mem nou ena enn program dan lekol ki apel School Health Screening Program, kot bann zanfan i gagn monitor, i assess, zot gagn war, zot gagn pas dan sa screening program, ki ena grander la, peze, tansion, bann mezir ki asosie avek maladi kardiovaskiler. E nou remarke pou dir, mem lor kote tansion, bann zanfan, i pe koumans devlope. Mem disik, i ena sertin zanfan, zot ena disik o. E tousala i asosie avek lafason ki nou pe viv, nou konportman, nou stil lavi. Be mo krwar i enn kiksoz ki tou dimoun bizin asize, realize kwa ki nou devret fer pou nou kapav anpes nou devlop sa oubien ed nou zanfan oubien mem dan nou popilasion pou nou kapav pa ariv lor sa staz pou nou asize gete ki manier nou kapav anpes sa lamor i arive. Selman ziska prezan, nou napa okenn rekord, okenn zanfan ki'nn sibi, parey nou pe koz, enn latak leker oubien kiksoz lor sa nivo. La, pou lemoman, mo pa kone, mo pa kapav donn ou, akoz mo napa sa statistik avek mwa. Me selman, parey mo pe dir, ler nou pe koz lor sa bann risk factors, i track li. Ler mo pe dir track, savedir, dizon si enn zanfan i gro ozordi, si i pa fer nanye avek so lapeze, i pou reste enn gro adilt pli tar. Konpran? So, letan i pe gro, i progress so bann risk pou li devlop latak leker. Savedir, si i pa viv enn stil lavi ki an bonn sante, mem dan so 25 an, 30 an, i fasil pou li devlop enn latak leker oubien enn latak laservel. So, ou pe dir mwa, baze lor sa problem obezite ki nou bann zanfan pe fer fas avek, ou dir mwa 20 pour san? Mo dir ou sa enn risk factor. Wi, wi. So, nou ena plizier risk factor, parey mo nonm pli boner, fime, nou still ena sa problem fime dan nou pei. Fime, sirtou pou adilt, mo pe res enn ti morso parmi zanfan la, mo pe mazine kouma nou pou sey sorti dan sa sitiasion ki nou vwar nou ladan. Bann premie sign kot pou montre koumans gagn tansion, mem diabet, mem a sa bann tipti laz. Wi, tansion ek diabet, mem fime, mo pou dir ou. I ena dan nou bann zanfan, akoz letid i montre pou dir ki nou ena apepre 20 pour san bann zanfan dan laz 13 a 15 an, actually, pe fime, dapre nou study ki nou'nn fer. Me inn diminie enn tipe konpare avek avan. Mem dan adilt, mem dan zanfan. Sa kantite dimoun ki pe fime inn koumans diminie, se akoz ena boukou bann mezir ki'nn gagn met an plas. Ozordi, ou kone pou dir, ena bann mezir ki ou napa drwa fime dan bann landrwa piblik, dan bann landrwa travay ki anferme, ou pa sipoze fime dan transpor piblik. So, tousala bann mezir ki mo krwar nou met ase bien, ki pe koumans kontribie pou diminie sa problem risk factor. E sa osi, sa diminiasion fime osi inn ede pou redwir sa kantite ka latak leker avek latak laservel ki nou pe gagn reported dan lopital. Ou pe dir mwa, ena enn rediksion, pa? I ena enn ti rediksion. I ena enn rediksion, sirtou lor kote latak laservel. Me pa enn rediksion pou nou dir kiksoz signifikan pe gagn fer, oubien enn rediksion pou, i ariv enn ti ler, Non, non, enn rediksion ase signifikan lor kote son trend. Selman lor kote nimero, i pou ogmante akoz nou popilasion osi inn grandi, dimoun osi pe al lor, pe vieyi, akoz laz osi i zwe enn gran rol lor kote maladi kardiovaskiler. Me selman, enn kiksoz ki nou bizin fer, laplipar ditan, dimoun i pran swin avek so leker letan inn koumans malad. Mo krwar nou bizin kree boukou, boukou, boukou bann awareness. Mo krwar nou pe fer, e nou bizin fer plis pou dimoun realize pou dir ou kapav anpes ou ariv lor sa staz. Ou kone enn fimer, i deside pou li aret fime, letan inn fini gagn enn problem leker, i gagn kanser, ou konpran? Yes, yeah. Nou pe koz kat risk, ou'nn mansionn nou, nou'nn koz lor fime, nou'nn koz lor zanfan, mo mazine bann kiksoz ki zot manze ki ede. Lekel sa de lezot? Sa de lezot se lalkol an ekse. Still enn problem pou nou, akoz sa enn gro problem isi. Problem plis pou asosie avek sa ki nou apel binge drinking. Dimoun i bwar an ekse, tro boukou dan enn sel zour, dan enn ti lespas letan, sirtou dan, plis pou fer avek weekend, lafin dimans. Sa i kree boukou danze lor zot lasante, sirtou pou lasante leker. Li kav ogmant tansion, li kav fer li devlop diabet, li kav donn li lezot konplikasion. Ki nou kapav dir dimoun, biensir, lalkol pou konsom li an kantite, nou kone ena lefe advers lor nou lasante, me ki nou kapav dir dimoun, sa ki ou'nn mansione la, binge drinking, sa bwar kantite lalkol dan lespas sa ti moman letan, dan 2 er tan, ou bwar ou 12, 15 labier. Ki nou kapav dir dimoun lor sa? Bon, mo krwar nou bizin dir dimoun pou dir redwir sa kantite lalkol ki zot pe servi. Moderasion, tou kiksoz an moderasion. Ena kiksoz ki ou manz plis, ou ena kiksoz ki ou kav servi plis, konsom plis. Sa, par exanp, bann manze ki healthy, parey touletan nou dir, bann fri, legim, bann kiksoz ki bon pou nou lasante leker. Bann kiksoz ki i pa vreman amenn enn bon lefe, koumsi sa ki pa bon pou nou lasante, nou bizin servi li an moderasion oubien tigit. Konpran? Sa ki dimoun i bizin realize. Mo pe stress sa morso binge drinking la, kouma mo le kone ki fer avek ou pandan sa moman ki ou ladan. Koumsi si i arive ou bwar 10, 15 labier deswit la, eski i kapav ena lefe direkteman deswit la lor ou lekor? Non, akoz ena bann resers i montre pou dir enn dimoun letan i servi tro boukou lalkol, i kapav fer serten lefe lor so kote tansion. I kav ogmant so tansion, sirtou bann dimoun ki, mo krwar ou kone sa ki nou bizin realize, se bann maladi non transmisib, i pa donn okenn sintom. Ou konpran? I kav ou ena tansion o la. Ou pa kone ou. Ou pe asize, ou pe bwar 15 labier, 10 labier, ou pe servi lalkol an ekse. I kapav donn ou adverse effect direkteman deswit, ki ou pa kone. Ou konpran? E sirtou bann dimoun ki ena diabet, bann dimoun ki ena tansion, ki pa lor tretman, oubien mem i lor tretman, i pa pe pran pilil, i pe zis asize, pe servi lalkol an ekse. Tousala i kav amenn adverse effect. Me si ou pe pran tretman pou sa bann maladi ki nou pe koz lor la la, anmemtan ou servi lalkol, i pasab sa, i oke? Mwa, mo pou konsey zot ki plito zot gagn advice avek zot dokter, oke, si zot anvi servi lalkol. Si zot pe servi osi, servi li an moderasion, pa servi li an ekse. Ou pe dir pa servi an ekse, anefe, mo pe lir enn lartik bomatin, Misie Blue inn anonse pou dir zot inn vann 40 milion roupi anplis ki lane pase lalkol. Nou problem, i pa pti. 40 milion anplis roupi, savedir, i pa enn ti problem nou pe fer fas avek. Wi. Sa osi, parey mo ti pe dir pli boner, ena diferan fason ki nou bizin pran bann mezir pou ed nou bann popilasion pou adopte enn bon stil lavi. Par exanp, nou ena enn stratezi ki nou ti pe koz lor la pli boner, ki pe koz lor ki manier, ki bann mezir ki nou devret pran pou redwir sa risk factor pou anpes nou gagn bann maladi kardiovaskiler. Sa stratezi, enn global strategy ki Lorganizasion Mondial pou Lasante pe demann tou bann pei pou adopte sa. E Sesel osi inn fer son stratezi ki apel Seychelles Strategy pou NCDs, 2016-2025. E tipikman, i donn pou sak risk factors ki mo'nn nome, tobacco, alcohol, physical activity, avek lexersis, i nom ki bann mezir ki bann pei devret gagn met an plas. Nou pou koz enn ti morso lor sa stratezi enn ti moman. Nou koz lor zis trwa bann risk factor, nou pankor koz lor nou katriyem ki nou sipoze aborde. Non, i physical activity a oubien sports. Wi. Ki manier i ede li? Physical activity, normalman, i ed dan diferan fason. Enn dimoun ki fizikman aktiv, oubien enn dimoun ki bouz boukou plis, i fer so leker i travay pli bien. Konpran? I anpes sa bann disan kaye dan ou bann arter. Nou bizin mazine maladi kardiovaskiler, laplipar ditan, i asosie avek leker, avek ou bann arter, sirtou bann gro arteries, avek bann ti disan, i gagn difikilte pou sirkile, pou transporte. Ou konpran? Ler sa arter i bloke, se sa ki fer dimoun devlop latak leker oubien latak laservel. Konpran? Be, ler ou pe fer aktivite fizik, i ede pou sirkilasion disan, epi i anpes sa disan kaye dan ou bann arter. E par exanp, enn dimoun ki ena tansion o, ler i fer lexersis fizik, i ede pou li kontrol so tansion. Bann dimoun ki ena diabet oubien disik o, i ede pou li redwir so disik dan so disan. Li ede pou balie sa ki nou apel bad cholesterol, lagres dan disan, bann lagres ki pa bon, ki akimile dan ou bann arter. Sa osi, lexersis fizik i ede. E anplis ki sa, lexersis fizik, li anpes stres. Ou konpran? Enn dimoun ki strese, laplipar ditan pa dormi. Sa osi kontribie pou bann risk factor ogmante. Ler ou fer lexersis, ou dormi bien. Ou konpran? So, li donn plizier bann promosion lor kote lasante ou leker. Ler ou fer lexersis osi, ou bann lezo i vinn pli for. Ou lapeze, normalman, i kontrol pli bien, kan nou pe koz lor obesite. Lobesite, laplipar ditan, i al avek mank lexersis, avek manze anplis. Vwala, napa enn balans. Exactly. Ok. Be, ou kone toultan nou koz lor fer lexersis, toultan nou dir fer lexersis pou anpes ou gagn maladi la, ki ena pou fer avek bann maladi kardiovaskiler. Me nou napa enn, mo pa kone mwa, enn lesel ki dir nou kantite lexersis nou merit fer, zisteman pou nou avoid bann tel maladi. Minister Lasante, zot ena enn rekomandasion ki zot dir dimoun konbien minit, konbien tan? Mo tann zot koz lor la toultan, nou dir fer lexersis, me nou napa enn lide relman, be, konbien minit par zour oubien konbien tan par semenn mo sipoze fer lexersis? Wi. Lorganizasion Mondial pou Lasante, i pe demann tou dimoun pou fer minimum 30 minit, 30 minutes per day. Per day. Sa pou adilt sa. Pou enn zanfan, li devret 60 minit par zour. Mo pe koz ou per day. Savedir, konbien zour ou bizin fer? Toulezour, ou bizin fer lexersis. Sa enn kiksoz ki inportan. Selman si ou kapav fer 5 zour oubien plis ki 5 zour dan enn semenn, li amenn boukou benefis pou lasante ou leker. Savedir, practically every day, tou dimoun i devret bouze. Me sa osi enn problem kote isi, akoz boukou dimoun pa pe tro fer lexersis, actually, isi. Ok, anefe, enn dimoun ki, mo ti pe fer sa refleksion, mwa osi, akoz mo tann ou dir, mem si ou gagn tansion, diabet, ou kapav fer lexersis. Enn misie ki'nn call nou la, li dir nou, be, li so dokter inn advise li pou li pa tro fer lexersis, anefe. E nou pe rode si, Ou kone letan nou pe koz lor lexersis, dimoun ena sa tandans ki lexersis fode absoliman, ou bizin taye, ou bizin fer bann gro, gro aktivite. So, lexersis li kapav pa inkli sa bout taye. Lexersis li kapav something to do with marse. Tou dimoun li kapav marse, brisk walking, tou dimoun li kapav marse pou fer lexersis. Pou sa ka sa misie, mo krwar nou bizin gete ki exakteman so problem, akoz dokter inn dir li pa fer lexersis. Nou pa kone si ena serten kondision spesifik ki'nn gagn anpese pou li pa fer specific exercise. Selman si enn dimoun ki bouze, li marse, mo krwar li pli bon li asize, diskite ek so dokter pou li gete si li kapav fer enn ti mouvman koumsi. Ena de ka kot dimoun i fer lexersis, zot still taye toulezour, me zot kondision, zot lapeze pa desann, ou krwar i napa gran sanzman. Ou dir nou 30 minit enn adilt par zour. Ena, mo konn dimoun ki fer lexersis toulezour, ki ou vwar zot reste, zot lapeze parey, zot lekor fizikman pa sanze. Mo pa kone ki nou kapav dir lor sa. Wi, bon, so pou kontigne ankouraz sa dimoun, kontigne fer lexersis. Wi, mo krwar nou bizin get de kiksoz. Enn, se petet zot pe fer lexersis, me selman ou bizin gete ki zot pe manze. Parey mo'nn dir pli boner. Bizin ena sa balans. Ou konpran? Mazinn parey enn transpor. Ok, nou lekor li parey enn masinn li. Ou konpran? Ou pe met fuel. Ok? If you don't use the fuel, ou konpran? Si ou pe met fuel plis, me selman ou pe bril mwins fuel, ou tank li pou trwa kar plin toultan, ou konpran? So, mo krwar ou bizin ena sa balans, sa ki ou pe manze, ou devret brile. Si ou pa brile, then ou bizin get kantite intake ki pe pran avek kantite ki pe fer. Anmemtan osi, nou bizin mazine osi ki letan ou aktif fizikman boukou, ou kapav build bann muscle. Konpran? Bann misk osi, i weigh, letan ou mont lor balans, ou war plis lapeze ki ou pe war. Selman sa ki sa dimoun li bizin realize, li pa devret dekouraze. Li bizin kontinielman fer lexersis akoz li pe promot lasante so leker. Leker enn organn ki tre, tre inportan dan nou lavi. Ou konpran? Fode ou fer li koumsi aktiv everyday. Ler li fer so lexersis, mem dimoun gro, ok? In fact, li bon, bann dimoun ki gro, tou dimoun li bizin fer lexersis. Letan enn dimoun gro fer lexersis, li bril boukou plis. Li ed li pou li kapav fer so bann organn travay boukou pli bien. So, mwa, mo pou kontinielman dir li, mem so lapeze pa pe desann, pa pe dekouraze, zis gete kwa ki pe manze, li bizin fer serten adjustment lor so kote manze. Wi, aletranze, toultan nou tann bann koze ki dir, pa koze ki mwayin dimoun, anefe, dimoun li kapav gete kantite kalori li pe konsome atraver bann manze ki ena tou bann labeling. Tou ki dir ou, enn bout sokola, se pa konbien kalori. Be isi Sesel, li enpe difisil pou nou ena sa balans, pou nou konn kantite kalori nou pe mete, kantite nou pou brile pou zisteman pou ena sa, kontinielman ena sa balans. Minister Lasante, ena okenn kiksoz lor sa nivo zot pe mazinn fer pou dimoun gagn plis linformasion vizavi kantite kalori ki nou konsome? Wi, premierman, mo krwar sa ena kiksoz pou fer avek labeling osi. Bann prodwi ki pe antre, bizin ena enn proper labeling lor kwa ki dimoun pe konsome. Mem si ou pe al dan laboutik pou aste, letan ou pe lir sa label, ou bizin kone kantite kalori ki ena dan sa bann prodwi. Dan sa stratezi ki mo nome, ena sa bann mezir ki bann pei sipoze pe fer. Parey nou pe koz lor obesity, obesity, ou pa pou kapav atak li ozordi pou demin, akoz li enn kiksoz, ena plizier bann mezir ki nou devret gagn met an plas. Labeling enn bann konponan ki osi i pe gagn diskite anba sa stratezi, ki sa enn kiksoz osi, parey ou'nn dir, pli inportan ki nou bizin osi fer plis awareness. Selman si enn dimoun li anvi kone, zot kapav osi pran kontak avek Nutrition Unit pou zot kapav gagn plis linformasion lor kantite calories ki enn dimoun bizin konsome par zour, ki bann kiksoz, ou konpran? Sa osi, nou kapav fer li. Zisteman, dimoun ki'nn telefonn la demann nou, wi, kantite kwiyer diri li sipoze kapav manze dan son de repa prinsipal, apremidi e aswar. Ou kone laplipar ditan, parey mo'nn dir pli boner, li depan lor kantite aktivite ki sa dimoun li fer. Ou konpran? Si, par exanp, si ou pe demann mwa, pou mwa, mo pe asiz dan lofis laplipar ditan. So, mo pa bizin boukou energy. Ou pa pe brile. Mo pa bizin sa kantite diri pou mwa manze. Mo pe koz ou pou mwa personel. Enn dimoun ki pe aktiv tou lazourne, bann dimoun ki travay dan construction, par exanp, bann dimoun ki lapes, bann dimoun ki vreman fer bann gro gro louvraz, li bizin maybe enn tipe plis lenerzi oubien plis, maybe trwa, kat kwiyer diri. Pou mwa, maybe I need one or two, de ti kwiyer diri ase pou mwa, ou konpran? Mo krwar sa ki sa dimoun bizin mazine, kwa ki li kapav met plis dan so lasiet, parey boukou bann legim, bann kiksoz ki lanti, bann salad, maybe pwason, e koup enpe so diri, si li gro. Si li pe bril boukou, then li bizin balanse. Wi, pou bann dimoun ki nou pe koz lor aktivite fizik, biensir la, se sa morso ki vinn konfizan la. Ena dimoun ki fer sport o nivo, ki zot trouv zot pe manz enn kantite manze, akoz zisteman zot brile an retour. Apre, enn moman done, ou pa fer sport tou lavi, tan ou gagn dan tanzantan, tan ou vwar ou nivo sport, ou redwir kantite aktivite fizik ou fer. Prezan, ou tant pou manz mem kantite osi. Sa osi ki ede pou... Exakteman. E ou krwar toultan ou bizin manz mem kantite. E mem letan, koumsa la nou ena problem. Zanfan, zot manz boukou plis. E zot pa bouz boukou. Mem nou pe koz lor 60 minit par zour physical activity, resers i montre ki nou bann zanfan pa pe bouze 60 minit. Minimum 60 minit par zour. Konpran? Bann teknolozi, bann kiksoz ki nou pe apply toulezour, i zwe enn gran rol. Laplipar ditan nou lor bann kiksoz ki pou fer avek bann gadget. Bann gadget. Anefe, mwa osi, mo ena sa bann gadget ki i rekorde kantite kiksoz fizik ki mo fer. Wi. Me ler mo marse, i rekorde. Wi. Anefe, ler ou zis fer enn ti marse, tou minit ki ou marse, i rekorde. Prezan, ou demann mo lekor, be, eski enn bon kiksoz sa? Wi, enn bon kiksoz. Normalman, recommendation, se minimum 10 000 steps par zour. Lepa, yes, yeah. Lepa. Savedir 10 000 toulezour, minimum. Savedir pli ou fer, pli bon pou leker, pli bon pou lasante. Mo pe demande si, bon, lefe ki sa, li pe rekorde pou dir mo pe marse, me pa neseserman mo ti pe fer aktivite fizik sa zour. Prezan, li pe donn mwa linpresion pou dir mo'nn kouver mo 10 000 lepa, kan mo pa'nn fer okenn aktivite fizik sa zour, mwa. Li zis mo'nn marse diran lazourne, ki kantite lepa mo'nn bouze. Be sa, prezan, mo pe demann mo lekor si li bon, li pasab sa. Akoz marse, sa 10 000 lepa la pou enn lazourne antie, li. Ou konpran? That's the minimum. You can even go over 10 000 si ou anvi. That's the best koumsi. Ou konpran? Pli boukou ki ou fer, pli bon pou lasante. Ou'nn dir ou pa pe fer kantite aktivite fizik. Ou'nn dir ou pe marse, it's aktivite fizik. Selman ler ou marse, marse enn tipe pli vit ki labitid. Bon, wi, mo pa le donn dimoun linpresion pou dir zis marse dan bann aktivite toulezour, pou dir sa, enn kiksoz oke. Se sa ki mo pe demande. Non, it is true, it's good. Tou dimoun li bizin marse toulezour, me selman, sa ki donn plis lavantaz lor kote lasante leker, letan zot pe fer enn leisure physical activity. Savedir, dan bann letan lwazir, parey after travay, si ou kapav fer enn tipe anplis, enn 30 minit anplis, sa i pou amenn boukou benefis pou lasante leker. Anou koz enn ti morso lor sa stratezi 2016 a 2025, ki li pe propoze? Ok, lor sa stratezi, parey mo'nn dir, ena diferan mezir ki pe propoze. Si nou pe pran lor kote tobako, li pe koz boukou lor lalwa tobako ki nou deza fini met an plas, e osi li pe koz enn tipe lor bann mezir fiskal, sirtou bann zafer tax lor kote tobako ki devret ogmante, parey dan lemond ki pe demande. Nou ena enn konvansion osi ki nou'nn signe, WHO Framework Convention lor Tobacco Control. Apre, li pe demann plis bann, ki, ena boukou kiksoz ki demande nou'nn fini fer lor tobako. Par exanp, li dir anpes bann advertisman lor media partou lor tobako, sa nou'nn fini fer. Li anpes dimoun fime dan bann landrwa piblik, sa nou'nn fini fer. Sa bann kiksoz ki pe demande lor tobako. Lor kote lalkol osi, li pe dir ki nou bizin enforce drink drive policy, li pe koz lor tax, par exanp, li pe koz lor anpes advertisman lalkol. Ah, se pou sa rezon nou war bonpe lapolis lor sime detanzantan. Li devret ena tou, li devret fer li osi. Ou krwar ena konpagni enpe anplis ki lapolis pe fer. Mo pa kone si pe travay konzwintman avek Minister Lasante. Wi, akoz ena bann multisectoral committee ki'nn gagn devlope anba sa stratezi ki mandatwar, ki sa komite i zwenn pou diskit bann diferan mezir ki devret gagn met an plas. E lor kote lalkol osi, pe koz lor anpes bann advertisman. Akoz laplipar bann advertisement i target bann zanfan. So, bann mezir ki bann pei devret gagn met an plas pou anpes advertisman, sirtou bann marketing ki pe target bann zanfan. Ena enn tipe kritik lor sa enn ki nou pe koz lor la, lor sa size la. Parski, parey mo mansione taler pou dir, par exanp, nou pran lexanp ki Sebro inn fer 40 milion plis ki ti fer lane pase. Nou pe koz Sebro, pe koz preske 400 milion roupi li fer lor la. E sirtou bann dimoun ki fer sport, zot dir, be, enn bann sekter ki enn dimoun pe fer kantite larzan, ti kapav sponsor, ti kapav ede, se ed bann diferan lekip sportif pou progres pli lwin. E zisteman, sa kritik ki sorti la, parski bann lekip sportif, i santi pou dir, be, lefe ki Sebro pa kapav advertise son bann prodwi lor televizion, dan media, basically. Prezan, i anpes zot, kouma bann dimoun ki fer sport, benefisie avek de landrwa kot zot kapav gagn enpe larzan. Well, mo pa tro kapav diskit lor kote alkool, me selman mo kapav dir ou pou dir lor kote tobako, par exanp, lefet ki nou'nn sign sa konvansion, sa Framework Convention of Tobacco Control, ki nou bizin met sa mezir an plas ki anpes sponsorship, advertising and promotion ki nou'nn fer. Pou lalkol, enn lot forum, enn lot size, enn lot diskision ki maybe devret gagn fer pou war si neseser, ki manier ou devret tackle li, koumsi. Ou konpran? Sa enn kiksoz. Selman lor kote sa stratezi, pe koz lor ban advertisement, oubien restrict advertisement on alcohol, sirtou sa bann advertisman ki pe target children. Konbien pei ki'nn sign sa konvansion? Mo demann lakestion akoz mo war Sid Afrik, zot lig, i apele apre enn labier. Prezan, mo demann mo lekor lakestion, be konbien pei ki on board avek sa? Non, non, convention, pou tobak control, i san... Non, nou pe koz lalkol la, wi, eskiz mwa. Non, non, sa, lalkol li pa enn convention li. Sa, ok, li plito enn strategy ki globalman, tou bann member states dan World Health Assembly inn agree ki nou bizin redwir sa bann risk factors dan nivo popilasion, pou nou kapav redwir sa kantite ka lanmor ki asosie avek maladi non-transmisib, inkli Sesel. Sa ti gagn agree dan World Health Assembly 2012. Ok? Following sa, i ena bann action plan ki'nn gagn fer par Lorganizasion Mondial pou Lasante, ki demann bann pei sa ki nou apel best buys. Koumsi bann kiksoz ki vreman i fer sertin sanzman dan sa risk factor dan nivo popilasion. E Sesel enn bann pei, parey lezot manm pei, osi inn adopte, inn agree lor bann targets ki nou bizin set by lane 2025. Par exanp, si ou pe koz lor tobako oubien alkohol, i dir ou 30 poursan nou prevalence of tobacco, i devret redwir by lane 2025. Nou bizin achieve sa target. Be lor kote lobezite avek diabet, enn target ki'nn gagn set pou pa ogmante, koumsi 0 percent increase lor diabet avek lobezite. Konpran? Physical activity, i koz lor 20 poursan bann dimoun, i devret fer, koumsi ogmant physical activity dan popilasion 20 poursan. So, alkohol, mo krwar 10 poursan oubien 20 poursan reduction lor alcohol intake. Ok. Pou nou kapav ariv lor sa target, nou bizin met sertin mezir an plas. Si ou pe koz lor obesite, i dir ou enn bann kiksoz ki dir ou met accessibility oubien availability oubien affordability of bann healthy food option. Sa enn bann mezir. Dekouraz dimoun servi boukou bann sugar drinks, sugar beverages, sugar drink beverages. So, sa bann targets ki nou sipoze pe achieve kouma enn pei, i baze lor sa bann mezir ki nou devret pran. Ki nou pozision, ki nou lavans ki nou fer vizavi sa bann target? Well, nou pe koumans fer sertin kiksoz. Par exanp, si ou pe gete, i ena School Nutrition Policy, tou dernieman, ki'nn gagn inplimante dan bann lekol. Koumela dan lekol, napa bann sugar drinks, inn gagn ban bann sugar drinks avek bann fizzy drinks. E water fountain inn gagn mete preske dan tou bann lekol. Mo krwar sa osi devret gagn extend dan bann public places, ou bizin ankouraz dimoun servi, ou bizin create sa lanvironnman pou dimoun adopte. Par exanp, lor kote physical activity, nou bizin ena bann cycling lane, walking lane, pou dimoun i kapav marse. Koumsi ou bizin fer osi bann provizion pou nou kapav arive. Nou'nn koz lor labelling, nou bizin ena bann labelling strategy ki nou bizin inplimante. I ena kiksoz ki pe gagn fer koumsi pou ki manier nou kapav ankouraz nou popilasion viv an bonn sante. Vizavi lalkol, ena okenn lavans? Mo demann sa akoz ena sa nosion ki, anfet, toultan nou tann dimoun dir sa, Sesel li enn bann nasion ki bwar plis dan lemond. Mo pa kone si nou kapav konfirme ozordi sa, ena kiksoz ki vre sa? Nou ena enn problem bwar, wi. Nou servi boukou lalkol isi, wi. I vre. E mo pou dir ou fransman vre, nou bizin konsian ki nou pe servi boukou, e sa osi i kontribie pou boukou bann maladi ki ozordi nou war isi. Be, parey mo dir, anba sa strategy, ena enn multi-sectoral committee ki pe travay lor la. Ena sertin propozision lor kote lalkol osi ki pe gagn fer, ki nou pou amenn pli devan pou nou kapav adres sa issue. Akoz ou bizin tackle sa kat risk factor ansam. Ou pa kapav fer zis enn, ou pa fer sa lot. Pou kapav ariv lor sa staz, nou bizin adres tou bann risk factors. Ok. Zot satisfe manier kiksoz pe ale, zot zis deza dan stratezi la? Wi, be akoz, parey mo pe dir, sa stratezi, i pa pou gagn inplimante, akoz ena plizier bann mezir, ou bizin met, prioritize bann mezir pou kapav inplimant li, pou kapav ariv lor sa target ki nou'nn set by 2025. Apar bann risk, eski sa stratezi osi i pran kont bann diferan servis ki Wi, sa stratezi osi pe koz lor, par exanp, 50 poursan bann dimoun ki ena bann maladi kardiovaskiler, par exanp, tansion, diabet, zot devret gagn akse avek tretman. Sa enn stratezi ki tou bann manm pei ki'nn agree i bizin met an plas, be Sesel nou'nn deza fini mete. Akoz tou dimoun ki ena problem tansion ek diabet, zot gagn sa servis dan bann district clinic, zot kapav al klinik ninport ler, zot kapav gagn zot tretman, tansion, diabet, i available isi, sa i pa enn problem. Mo krwar nou'nn achieve sa tre bien isi, konpare avek lezot landrwa osi. E mem lor kote teknolozi, par exanp, sa stratezi dir, bann pei i devret met an plas bann reagents, bann teknolozi pou fer testing. Par exanp, bann masinn tansion, masinn diabet, i devret aksesib dan tou bann klinik, tou bann landrwa servis. Be sa osi, isi, nou pe fer ase bien. So, prinsipalman, nou napa boukou kiksoz pou nou fer lor nivo servis. Lor servis, wi, pa neseserman, me selman still i pe koz lor plis ledikasion. Ou kone bann lezot konponan ki nou still bizin improve. I pe koz lor person-centered care ki Minister Lasante, tou dernyerman, pe met boukou lanfaz lor la. Sa bann kiksoz ki nou bizin osi kontinielman fer pou improve. Zot pou selebre sa lazourne samdi, zot ena aktivite an tet? Wi, anefe, wi, sa lazourne isi Sesel, Minister Lasante pe partner avek bann workplace. Nou ena enn program ki apel Workplace Wellbeing Program, ki Minister Lasante i pe fer enn training session. Nou pe koumans avek Seychelles Civil Aviation Authority, ansam avek Air Seychelles. Ena bann group travayer ki nou pe al train zot lor sa risk factors, epi ankouraz zot pou fer zot prop screening dan landrwa travay, e pou promouvwar atraver sa screening osi, zot pou kapav met serten mezir an plas. Par exanp, zot konn zot nivo lasante, zot travayer vizavi sa bann risk factors, e ki bann mezir ki zot kapav met an plas pou zot kapav kontribie oubien promot bann bon stil lavi dan zot landrwa sa. Pou napa enn aktivite pou lamas? Wi, napa aktivite pou lamas, me selman sa workshop i pou gagn fer demin, full day, zedi, kot SCAA. E sa travay ki Minister Lasante pe fer partner, i pou osi extend pou lezot workplaces pli tar. Pli tar. So, sa i enn sort of enn opening session demin, apre i pou ogmante pou lezot. Nou'nn koz lor tem, lor ki sa lazourne pou gagn selebre. Tre interesan, partaz sa avek nou. Wi, sa tem pou sa lane vreman interesan, akoz i koz lor My Heart, Your Heart. I dir, mo leker, ou leker. I dir, fer enn promes. Koumsi fer enn promes pou leker e fer enn promes pou leker lezot dimoun, sirtou bann dimoun ki ou kontan. Bann dimoun ki pli pre avek ou. Wi. Be nou deza pe fer promes dan lamour. Li pa parey. Wi, be non, be wi, be i al plis ki sa, li. Ou konpran? Enn promes ki ou bizin fer pou lekor, pou leker, pou lasante ou leker. Ki promes ou pe fer pou leker? Pou li bat pli bien, pou li bouz enn tipe plis, pou li aktiv, ou konpran? E, par exanp, ki promes ki ou kapav fer pou sa dimoun ki ou kontan? Si, par exanp, ou enn dimoun ki fime, oubien ou enn dimoun ki pe bwar boukou lalkol, eski ou kapav redwir? Ou konpran? Sirtou si ou pe bwar devan zanfan, ou kapav pa servi sa lalkol devan sa zanfan, ki ou pe ankouraz li osi letan ou pe bwar devan sa zanfan, oubien ou pe fim devan zanfan, lafami, ou konpran? Mo ti pe al demann ou ki promes ou'nn fer pou zisteman sa dimoun ki dan ou lavi. Mo pa kone si mo pou anbaras ou demann ou sa kestion. Ou pe demann pou mwa? Wi, me ou pe dir mwa la pou dir ou, wi, non, promes pou mwa ki mo'nn fer, pou mo leker. Non, pou leker ou dimoun spesial dan ou lavi. Wi, me mo pe koz lor pou mwa avan, koz sa ki pou mwa, se mo santi ki tou dernyerman, mo'nn redwir enn tipe lor mo aktivite fizik, ou konpran? Mo pou bouze, mo pou koumans bouz enn tipe plis, akoz mo enn tipe lack lor physical activity depi enn mwa, mo pa pe fer ase bien. So, mo'nn fer promes ki mo bizin bouz enn tipe plis pou mo kapav redwir enn tipe mo lapeze. Mo krwar ler mo viv, sa dimoun ki mo kontan osi pou happy. Ah, so promes ki ou fer pou lekor, prezan pou li, li a gagn enpe plis happiness. Be wi. Right, nou swete li marse. Bizin marse. Alor, dir ou mersi boukou pou koz avek nou bomatin, Miss Bharattee. Se a sa pwin ki nou pou terminn nou topik konversasion pou la bomatin. Nou swete sa ki nou'nn diskite inn ed ou kot lakour dan enn fason ou enn lot. Mersi, Miss Balaty. Mersi boukou.